Kui ma pimedus oleksin? Kui ma pimedus oleksin, ei oleks lastele üldse tarvis mind karta, sest ma ei olekski väga pime pimedus. Ma oleksin päris valge pimedus, kui ma pimedus oleksin. Niisugune parajalt hämar. Nii, et näeks ka voodi all või kapi taga nurgas sõrme suhu pista. Kõige pimedam koht oleks riidekapis, aga sinna ei taha ükski laps nagu nii pugeda. Kui ta just peitust ei mängi. Külmutuskapis oleks ka üsna pime, kuigi mina seal eriti olla ei tahaks, kui ma pimedus oleksin. Kui ma pimedus oleksin, läheksin nendest tubadest üldse minema, kus lapsed üksinda magama peavad. Läheksin minema ja võtaksin kõik need kollid ja krõllid ja muud tondid kaasa. Ja topiksin külmutuskappi. Las nad seal siis külmetavad ja pugivad viinereid. Las nad seal siis uuristavad juustusesse auke. Hommikul oleks meil neil nohu ja köha ja palavik ja nad peaksid ära haiglasse minema, ega tuleks enam kunagi lapsi kiusama. Vaat, missugune pimedus ma oleksin, kui ma pimedus oleksin.